өз салғатсың қарсайшы. Біреу келді. О, Люкент. Люкент. Салджем. О, Саб-Зиро. Саб-Зиро. Жақсы жеттің ба? Давай, сал, сал, сал. Вот, қалай қазақтың еті? Қазір сорпап келеді. Ай, інілерім, Саб-Зиро, Люкент. Сендер мен тыңдандырш. Сендер қырылғанды қойындар. Бұл Қазақстан деген. Тату ел, тату жер. Адамның күні адаммен деген. Ой, бай, қатып тастайды ғой мұны. Қайрат, не қарап отырсың? Саб-Зиро, қыз бір жерінді. Қой деймін. Ой, бай. Қой деймін. Саб-Зиро, қой деймін саған. Қайрат, не істеп отырсың? Тыныш отырш, ештеңе етпейді. Ай, Саб-Зиро, сенің суықтарың бұл жерде жүрмейді. Өткенде үйдің сыртын тепластил термопанельдермен қаптадың. Енді үйдің сырты Америка, іші Ташкент. Тамақтарын жинды. Тепластил. Үйдің сырты Америка, іші Ташкент.